kapav met nou debout dans la maison de Dieu ce matin. Seigneur, dans ce lieu, nou pa anvi nek kros enn bwat pou dir nou vinn legliz dimans. Nou anvi dir ki nou vinn dans la maison de Dieu pour te rencontrer, pour rencontrer la famille, pour élever les chants, les louanges, les prières, que la passion de notre cœur sera toi en tout temps. Thank you, Jesus. Our God is greater. Water you turn into wine. Open the eyes of the blind. There's no one like you. None like you. Into the darkness you shine. Out of the ashes we rise. There's no one like you. None like you. Water you turn. Water you turn into wine. Open the eyes of the blind. There's no one like you. None like you. Into the darkness you shine. Out of the ashes we rise. There's no one like you. None like you. zot vwazin, dir, "Pena personn ki kav kont mwa kan Bondie avek mwa." Nou sir de sa. Angels bow before your throne. Miracles happen in your name. What a mighty God you are. Angels bow before your throne. Miracles happen in your name. What a mighty God you are. Angels bow before your throne. Angels bow before your throne. Miracles happen in your name. What a mighty God you are. Angels bow before your throne. Angels bow before your throne. Miracles happen in your name. What a mighty God you are. We lift you high. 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 Angels bow. Angels bow before your throne. Miracles happen in your name. What a mighty God you are. Angels bow before your throne. Miracles happen in your name. What a mighty God you are. We lift you high. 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 Jesus, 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 Angels bow before your throne. Miracles happen in your name. What a mighty God you Sant li ankor, Angels Bow. Angels bow before your throne. Miracles happen in your name. What a mighty God you are. Wi, Segner, nou zwenn avek seki se pas dan lesiel se matin pou loue nou gran Bondie, celui qui est saint et saint et saint. Il n'y a personne comme lui. Il n'y a personne comme toi, assis sur le trône, dans ta gloire, dans ta grandeur et la lumière. We love you, Jesus. Sing it together. J'invoquerai le Dieu de Jacob, celui dont l'amour dure à jamais. Je sais que sa promesse est éternelle. J'invoquerai le Dieu de Moïse, celui qui a déchiré la mer. À mon tour, j'ai besoin de cette œuvre en moi. Oh Dieu, j'ai besoin de toi. Mon Dieu, viens, agis maintenant. Agis maintenant. Toi le rocher éternel, ta fidélité me soutient. Sur toi je me tiens. J'invoquerai le Dieu de Marie, dont la faveur repose sur les uns. Je sais qu'en lui plus rien n'est impossible. J'invoquerai le Dieu de David, qui fit du berger un grand guerrier. Goliath n'est plus présent, mais j'ai mes propres géants. Oh Dieu, j'ai besoin de toi. Mon Dieu, viens, agis maintenant. Agis maintenant. Toi le rocher éternel, ta fidélité me soutient. Sur toi je me tiens. De rechanter, j'invoquerai le Dieu de Marie. J'invoquerai le Dieu de Marie, dont la faveur repose sur les uns. Je sais qu'en lui plus rien n'est impossible. J'invoquerai le Dieu de David, qui fit du berger un as besoin de la guérison ce matin. Ça peut être physique, ça peut être émotionnellement, ça peut être mentalement, peu importe. On va juste rechanter sa ti bout on vient de chanter. Mets la main sur ton cœur ou bien la place qui fait mal ou la tête ou whatever. Me nou atann ki pou ena gerizon dan lamezon ce matin. Tu guérissais. Tu guérissais hier, tu guéris aujourd'hui, tu restes le même, tu restes le même. Sauveur par le passé, Sauveur pour mon présent, tu restes le même, tu restes le même. We declare it in the atmosphere, God. Tu es celui qui guérit. Tu es celui qui libère. Such an awesome God, so mighty, so holy, so wonderful. Such an awesome God, so selfless, so generous, so faithful you are. First verse. You call the sun to rise, and you lay it down to rest. You hold this heart of mine, and you hold my every breath. Such an awesome God, so mighty, so holy, so wonderful. Such an awesome God, so selfless, so generous, so faithful you are. mystère de ta gloire révélée. En toi, Christ notre Seigneur, ce nom est si merveilleux, ce nom est si merveilleux, le nom de Jésus-Christ, mon roi. Ce nom est si merveilleux, sa beauté est sans pareil. Ce nom est si merveilleux, le nom de Jésus. Tu n'as pas voulu. Tu n'as pas voulu laisser sans nous. Alors Jésus, tu es venu. Ton amour a vaincu mon péché. Non, rien ne peut nous séparer. Ce nom est si glorieux. Zezi, 2000 an de sela, later finn tranble, levwal finn desire, e lamor e lepese finn et dezarme. Amen. Les nou lir dan Kolosien, sapit 1. Nou pou lir apartir di verse 20. Il a voulu, par lui, nous réconcilier tout avec lui-même. Il a voulu. Tant ce qui est sur la terre et que ce qui est dans les cieux, en faisant la paix par lui, par le sang de sa croix. Et vous qui étiez autrefois étrangers et ennemis par vos pensées et par mauvaises œuvres, il vous a maintenant réconciliés par sa mort dans le corps de sa chair, pour vous faire paraître devant lui saints, irrépréhensibles et sans reproche. Ce matin, kan nou pran lezanblem, le pain qui représente le corps du Christ et le jus qui représente le sang, seki nou anvi ki nou kapav rapel nou se matin, ki 2000 an de sela, se vwal finn et desire, ki lamor finn et vinki e lepese, ki azordi, atraver se sakrifis, nou et sin, irepreansib e san repros. Ki zot rapel zot se matin, ki zot pa finn et randi sin, irepreansib par lom. Donk, pa les personn dir zot ki zot pa ete, me zot finn et sanktifie par Zezi. E se li ki Lerwa de rwa ki finn swazir zot, ki finn fer sela pou zot. Alor, rapel zot, kan zot pe pran lezanblem se matin, ki se atraver Zezi ki zot finn et eleve, ki zot finn et zistifie e ki zot finn et sanktifie. Alor, mo invit zot ki nou pran se matin le pain qui représente le corps du Christ. E le san ki finn rasiet nou de nou pese. Mo pa kone kifer to la se matin, me mo anvi dir twa ki to finn et raste, pa par ninport ki, par Lerwa de rwa, par Lalfa e Lomega. E so nom finn et eleve odesi de tou nom. Pena nanye ki kapav reziste li, parski le nom, to finn gagn laviktwar atraver so nom. Alor, mo invit twa kontign loue Die e kriy ver li. Mo pa kone ki sitiasion to ete, me il est fidèle. E li pou sertennman azir dan to lavi se matin. Amen. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is he. Sing a new song to him who sits on heaven's mercy seat. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is he. Sing a new song to him who sits on heaven's mercy seat. wonder. Filled with wonder, awestruck wonder, at just the mention of your name. Jesus, your name is power, breath and living water, such a marvelous mystery. Holy, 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 holy is the Lord God Almighty, who was and is and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Holy, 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 holy is the Lord God Almighty, who was and is and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Nou pe amenn nou lofrand d'adoration et de louange. On va apporter notre offrande de notre bien aussi ce matin. Filled with wonder, filled with wonder, awestruck wonder, at just the mention of your name. Filled with wonder. Filled with wonder, awestruck wonder, at just the mention of your name. Jesus. Jesus, your name is power, breath and living water, such a marvelous mystery. Jesus. Jesus, your name is power, breath and living water, such a marvelous mystery. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Just the mention of your name. Yes. Filled with wonders. Filled with wonder. Lev nou lame ver Die. Awestruck wonder. Jesus. At just the mention of your name. Sing it again, filled with wonder. Filled with wonder, Jesus, your name is power, breath and living water, such a marvelous mystery. Je te dis merci pour ce matin, merci pour ceux qui sont connectés localement et de l'étranger. Merci pour ceux qui sont là, qui ont fait l'effort d'être là. Je prie qu'ils ne vont pas quitter ce lieu comme ils ont rentré. Je veux pas que cette phrase, Seigneur, ki sa vinn enn klise, me mo anvi ki se enn realite, que par ta grâce, tu vas investir dans ceux que tu as appelés par leur nom, tu as choisi. Père, je déclare ce moment. Je déclare dans l'atmosphère que ce que le sang de Jésus déclare, le sang de Jésus déclare que nous sommes à lui, que nous ne sommes pas d'ici-bas. Nous étions dans ce monde, mais nous ne sommes plus. Je déclare ce que tu as déclaré. Nous sommes tes élus. Je déclare qu'on est cet sacerdoce royal. Je déclare ce que ta parole déclare. Tu nous as mis à part pour des causes spécifiques. Je déclare que l'intervention de tes anges, Seigneur, vont être palpables, de ce que ta grâce va inonder les cœurs, ceux qui sont rentrés avec un cœur brisé, qu'ils quitteront ces lieux sachant que tu as déchiré ce voile afin qu'on puisse voir au-delà, on puisse voir là où est assis notre Père céleste, à qui nous adressons nos prières, nos requêtes et nos supplications. Sois loué, toi qui es Dieu. Sois loué, toi qui as toujours été Dieu. Et Seigneur, nous déclarons ce moment béni dans le nom de Jésus et le peuple de Dieu dit Amen. Merci les choristes, merci les musiciens. Bonjour l'Église. Il est bon le Seigneur, n'est-ce pas ? Il est tellement bon qu'on ne peut pas expliquer, parce que sinon nou vinn Die. Vous êtes d'accord avec moi ? Si on explique combien il est bon, on devient Dieu. Parce que sa grandeur est au-delà de notre imagination. Merci pour ceux qui nous visitent et merci pour ceux qui sont là. E get a to vwazin, dir li koumsa, to pa ordiner. Non, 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 la, ou pe fer li inpe klise la. Fer li, Nancy, fais ça avec classe, s'il te plaît. Allez, allez, dir. Voilà, on peut faire ça avec un peu de classe. Hein, tu n'es pas ordinaire. Mem si ou pa santi li, pa fer nanye, fer sanblan pou le moman. Ziska taler ou pou santi li la. Dis, tu n'es pas ordinaire. Oh, tu n'es pas ordinaire. Le titre du message, on peut me flasher ça. We are not ordinary. We are not ordinary. C'est pas moi qui le dis. C'est la parole de Dieu qui le dit. Qui a écrit quelque chose que Dieu lui a dit, mais en le lisant, cette personne a peur, parce que c'est au-delà de ce que cette personne a pu imaginer ? Qui a écrit ? Tu as écrit ce que Dieu t'a dit. Mais maintenant, lorsque tu le lis, tu as peur à cause de la grandeur de ce que Dieu veut faire pour toi dans ta saison. Mo kone boukou pe gard zot lizie, mais je le redis encore. Qui a écrit ce que Dieu lui a dit, mais en le lisant, cette personne a peur, tellement c'est grand ce que Dieu veut faire à travers de toi ? Ok. Rends-moi un service, ne me le dis pas à la porte. Parce que je pense que tu vas être ce catalyseur que Dieu est en train de préparer pour des grandes choses. Tu te vois, comme ce sauterelle, tandis que Dieu t'a appelé à être l'aigle. Quand Dieu t'a appelé à être comme cet aigle. On va voir dans Actes des Apôtres. Actes des Apôtres. Et voilà, c'est le chapitre 4 de Actes des Apôtres. C'est dans mes notes. Lorsqu'ils virent l'assurance de Pierre et de Jean, ils furent étonnés. Sachant que c'étaient des hommes du peuple, sans instruction. D'autres versions qui dit sans éducation. Et ils reconnurent pour avoir été avec Jésus. Mais au fait, il y a une version qui dit, c'était des gens ordinaires. Dir ordiner. Tout nou lavi, nou et trete kom swa bann vorien, swa kom ordiner, swa inpe mwins ke lordiner. Sa se nou lavi, sa. Très peu de gens ont été traités à leur juste valeur. Très peu, très peu, très peu. Et c'est quelque chose qui est courant, c'est quelque chose qui est là et qui montre que comme si notre existence parfois, et surtout, dépend, peu importe quelle famille vous sortez. Mwa, mo ti krwar li sorti zis dan bann fami de lower class. Mais lorsque mo zwenn les gens, ils ont tout. Mais lorsque je rencontre ces gens-là, ils ont rien. Parce que se sent tellement pas bon. Et parfois même, zot panse ki zot pe okip enn plas lor later, pas d'espérance, pas d'espérance, pas d'espérance. Mais là, lorsque je suis devant, lorsque nous lire le texte, c'est quelque chose qui arrivait parmi les prêtres, parmi les scribes, parmi ceux qui étaient haut placés. Parey kouma enn dimoun, kan li arive, tre souvan de fwa, ena boukou spekulasion, boukou de soz, kouma lapersonn finn ariv la kot li ete. Ena telman de rakontar, telman de soz ki est dit. Me Labib fer nou enn promes. Lorsque nou lir seki nou lir pandan lakominion, nou arive konpran de seki nou finn et chwazi pou ne pa et ordinaire aux yeux des gens. Mais aux yeux de Dieu, on n'est pas. Pourquoi ? Parce que c'est lui qui l'a déclaré. Me ena de soz. Dieu, à ce niveau, nou konpran, li rapel li de so promes. Me nou difikilte, de seki nou anvi ke lezom trouv nou kouma Dieu trouv nou. Eskiz mwa, zame li pou arive. Me selman, sa pa anpes zot trouv nou ordiner, me pe fer de soz extraordiner. Ordiner, me nou progre li flagran, nou prosperite li donn aux gens enn kiriozite ki pa posib. Sa nou pa kapav anpese sa, nou pa kapav anpese. Me sinpleman, ordiner veut jamais dire médiocre. Non, non, non. Ordinaire veut jamais dire, choisi par Dieu veut jamais dire pa pou ena problem. Tout ce qui est appelé de Dieu, problem form parti de zot traze, de zot lavi. Me se pa bann problem ki pou et nou destinasion, se bann problem ki est sur le chemin. Fais l'histoire de Genèse à Apocalypse. Tout ce que Dieu inn apele e Dieu done, koumsi bizin mont sur la colline pou al pran li. Parfwa nou krwar ki kan nou zene, mem nou arive zene 40 zour, inpe plis, nou krwar ke le soz ki, kouma dir, sela avans tou le difikilte. Fo, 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 fo. Se telman fo ke il n'y a pas plus faux que ça. Me Die fer nou enn promes ordiner, me inabite par Die. Ou pa bizin dir Die res ar ou. Sa, aret dir sa. Aret dir dimoun, Dieu est avec moi. Arete. Zakari 8, 22. Dimoun bizin trouve ki Die est en ou. Aret dir, aret dir. Si ou pa kapav aste enn ti kadna, aret dir. Me li bizin telman flagran que les gens doivent voir que Dieu est à nos côtés. Parfwa, mo tann sa koze la, ah, ki dimoun pou dir mo'nn malad? Les zot dir. Ah, zot mor, zot pa malad, mwa mo malad. Epi ou malad, se korek. Sa ve pa dir pou mor dan sa maladi la. Non, non, non. Seki ariv nou, li pa determinn nou destinasion. Seki ariv nou, li pa sanz lopinion de Die à notre égard. Mem ou paster inn bliye dir ou bonzour, pa fer nanye. Kan ou leve lematin, Die deklare, "Mo ena de bon plan pour toi, et ce sont des plans de bonheur." Me dan se boner la, parfwa nou ariv trouv de maler, mais ne t'en fais pas. Mais la finalité des choses, c'est ça qui compte. Bann la sorti d'Ezip, zot konpoz bann chan de louange et d'allégresse. E Myriam pran so tanbourin e li deklar les choses de Dieu. E se mem Myriam, a enn moman done, li dir, "Be ki, zis Moiz, mo frer, zis limem ki gagn kapav koz de la part de Dieu." Epi se enn problem parski li'nn marye enn kikenn ki ti mem kouler ki mwa. E zot ti pe koze, zot ti pe zaze. Mais ça n'empêche pas Dieu. Mais Dieu défend la cause de Moïse. Je dis à quelqu'un ce matin, ne t'en fais pas. Dieu se mettra debout pour toi. Dieu va revendiquer ta cause là où on t'a baissé. Dieu va revendiquer ton cause là où tu as été maltraité. Dieu va t'élever là où tu as été humilié. Pourquoi ? Parce qu'il est véridique. Il peut pas changer. Il peut pas changer. Peut-être il y a ceux qui vont acclamer lorsque tu passes par des vallées, mais ne t'en fais pas, le ciel acclame de joie. Il dit, voilà mon fils bien-aimé, et voilà celle en qui je mets mon esprit. Il passe là-dedans, mais je suis avec lui. Il sera pas consumé. Il y a deux sortes d'acclamations. Il y a ceux qui veulent ta chute, mais le ciel acclame. Pourquoi ? Parce que tu es l'élu de Dieu. Ordinaire aux yeux des gens, mais ce que tu vas faire, les gens vont jaser. Parce que Dieu s'est souvenu de toi à cause de ce sang qui est devant lui jour et nuit, le sang de son Fils, qui est aussi notre souverain sacrificateur. Alor, nou bizin konpran ki et ordiner, se nou sorti d'enn landrwa, nou pe al ver enn lot landrwa, nou pankor rantre. Nou pou rantre. Nou pankor rantre, nou pou rantre. Non seulement dans ce trajet-là, fode pa nou koumans ekrir des chants d'allégresse. Nou bizin kontign res dan lalegres. C'est ça qui est plus difficile. Je dis des choses qui sont difficiles ce matin, mais qui n'est pas impossible avec Dieu. Tou depann kot nou regar ete. Kot nou regar ete. À l'âge de 15 ans, mon regard était sur l'Australie. E mo ti touzour krwar ke Sydney, c'était la capitale. Je croyais, ou pe riye. Mo ti touzour krwar ke Sydney, c'est la capitale. Touzour, tou. Me après, j'ai appris, non, non. Me indepandaman si mo ti konn Kapital, mo pa ti konn Kapital, sa n'a rien. Me Die inn montre mwa Lostrali a laz de 15 an. E mo dir, bann la koz franse laba. Bien ki langaz la mem pa ti konn koze. Bann la dir mwa, non, non. Ena dir mwa, wi. E tou sa, se Kanada ki koz franse, langle. Me Lostrali, Lostrali. Sel zafer ki mo ti kone, ena enn zanimo laba ki apel kangourou. Sa mo ti kone. Kapital, mo pa ti kone. Me sa mo ti kone. Mais il y a quelque chose, quand Dieu te donne, il te donne en fragments. Parfois, il te donne le tout. Parfois, il te donne comme un puzzle. Et tu dois avoir cette deuxième puzzle. Il quitte l'Égypte, le peuple. Il commence par la louange. Kouma nou koumanse est important. Mais le trajet est déterminant. Mais notre destination, c'est où coule le lait et le miel. Non, je dis à quelqu'un, ta destination, c'est là où coule le lait et le miel. Me nou gran difikilte, dan sa plan la ki Die ena pou nou, c'est déjà écrit dans le ciel. Mais parfois, les gens ont envie d'écrire un chapitre dans le plan de Dieu. Et on les laisse faire. Non. Ce que Dieu a commencé, Dieu le terminera. Ce que Dieu a commencé, il le fera jour après jour, jusqu'à arriver à la fin. À la fin. Il y a des choses ki mo panse nou bizin konpran. De ce que, kan nou dir, c'est pas ordinaire. Au fait, li koumans par nou mantalite. Enn mantalite ki pa mwano. Enn mantalite ki est de Dieu. Me tou paret difisil. Vishnu, ou pe dir ki nou bizin pans diferaman. Wi, me mo pa kapav pans dan ou plas. Mo dir enn de mo bann zanfan, mo pa kapav mars to lamars. C'est à toi de le faire. Et il y a des choses que Dieu te donne tout. Mais il veut que toi-même, tu prends pas à pas et que tu rentres là-dedans. Ki ve dir, premierman, nou bizin realign ordiner, me nou bizin align nou avek seki extraordiner. Me parfwa nou pase est telman lour. Kan nou leve, nou dir, ah, ki pou arive zordi ankor? Olie nou dir, ce qui est écrit, il a un bon plan. Aujourd'hui, demain, après-demain, encore jusqu'à la fin. Et ses plans ne changent pas. Pa parski dimoun koze ou le plan de Dieu sanze, non. Non. Me mantalite bizin reaziste avek le plan de Dieu. Si nou pa realign nou panse avek les pensées de celui qui a dit il a des bons plans, ouh, ça prendra plus de temps. Veut pas dire que ce sera non. Lorsque Dieu dit, vous allez rentrer dans ce pays, mais le problème de ce que l'Égypte était toujours devant leurs yeux, sauf Moïse et Josué et Caleb. Mais le reste, même Aaron, même Myriam. Mais quand ça arrivait, est-ce que le plan de Dieu est effacé? Ordinaire, mais pour rendre, pour faire, pour manifester les choses qui sont extraordinaires. Extraordinaire. Alor, nou mantalite, nou dir Romin 12, nou bizin realign. Ki ve dir nou bizin sanz nou panse, oubien esanz nou panse, e ranplas li par ce que Dieu a pour nous. Parce que lorsque Dieu appelle nous, nou nepli pou nou. Ça change. Ça change. Dieu, on est à lui à part entière. Mem nou pa santi li. Zame inn arive ou pa santi li? Amenn arive ou pa santi li? Mersi, mo panse mo bizin pres isi, parski isi zot pli. Mais ce que je veux dire par là, de ce que nou tou ki la. Nou tou ki la. Me le moman nou mantalite la, li align li avek les pensées de Christ, les choses deviennent plus faciles. Pa tapi velou, hein, mais plus facile. Plus facile. Epi, nou bizin ena enn lot perspektiv de nou mindset. Enn lot perspektiv. Enn lot perspektiv. E Labib koz nou de zanimo ke Die servi souvan. Parfwa li koz fourmi osi, me nou res dan sa, se enn insek. Nou get lèg e le lion. Lion pa pli gran sa, hein? Non, non, non. Lion pa pli gran dan lafore sa. Ena boukou zanimo. Lelefan, rinoseros, zeb. Me lion, li tenas. Li pa get grander zanimo la, me ena quelque chose qui fait d'un lion un lion. Il ne recule jamais. Il ne recule pas. Il ne recule pas. Et l'aigle, non seulement li pran lanvol, quelqu'un dit, je reste sous correction, li dir, korbo parfwa mont lor so ledo, esey fer li dimal. Li dir, ok, to kapav fer mwa dimal, korbo. Sa, se to'nn vini, se to lobzektif. Mais moi, je sais comment prendre vol, comment prendre l'envol. Et l'envol que l'aigle prend, li pena mem pou sekwe le korbo. Me le korbo pa kapav res dan set atmosfer e li bizin abandone. Il y a des guerres, il y a des conflits, fode pa nou angaz nou. Non, fode pa. Ah, li'nn dir sa. Les li dir seki li anvi dir. Ah, li'nn dir sa. Les li dir. Mais toi, continue dans ce que Dieu t'a promis. Tes amis, lorsque mo dir a 15 an, mo pou al Ostrali. Lorsque 15 an, mo dir mo al Ostrali, zot tou get mwa riye. Riye, zot ena rezon, semin, zot ena rezon riye. Par rapor a mo bann rezilta e par rapor touzour malad, touzour de prednisone dan ma pos, touzour. Kortizone. Me Die pa'nn gete ki ti ena dan mo pos, pa'nn get mo rezilta. Me li'nn get rezilta de Golgotha. Je déclare cet résultat sur la vie de chaque personne dans ces lieux. Je déclare la victoire de Christ dan ou lavi, dan ou leker, dan ou lantrepriz, dan ou fami, dan seki ou pe touse, dan seki li dir ou. Mo déclare ce que Golgotha a déclaré, de ce que cette voile déchirée, nou kapav adopte nou pou pa get sinpleman la, me nou get seki Die ena pou nou. Ena pou nou. Ena pou nou. E kan nou ena enn lot mindset, nou ena enn diferan atitid. Nou latitid, se sa ki pou fer nou pran lanvol. Nou latitid pa parey. Lontan, lontan, enn ti zafer enerv nou. Sa ariv zot, non? E ena pa anvi mem ranz lakaz, parski sa pou enerv zot. Hello? Mwa, mo ti per kan mo ti tann son kamion. Mo kone mo papa pe vini. Pa ti anvi trouv li. Je vous le dis. Me par kont, mo ti anvi trouv li kan li gagn kas. À mon avantage. Me mo kone se pa zot ka. Me parski mo kone li ti pou dir de soz ki pa bizin. Me sinpleman, kan nou latitid mintnan, li rekadre li. Li rekadre li par rapport à ce que Dieu a dit. Dimoun mok nou, nou kontign nou larout, nou pa retourne montre li ki grander nou mis ete. E nou pa dir li koumsa ki grander mis nou papa. Non, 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 non. Nou pa mem dir li, to pou kone Die pou okip twa. Sa nou pa dir sa. Sa se mondin. Pa konn sa dialog la? Mo priye Die, li pou ranz to zafer. Sa pa fer sa. Dan nouvel nesans, pena sa. Die pa pou ranz kari personn, li. De tout fason, li pa dan ros kari, li pa dan zafer la, li. Me sinpleman, li dir, pardonne à ceux qui nous ont fait du mal. Prie pour eux. Nou latitid, bien ke ordiner, nou latitid, li bizin extraordiner. Parski nou rekadre li. Nou rekadre li. Nou nepli et negatif. Enn kikenn vinn get, nou pe koze dan la réunion de prière de vendredi, e mo dir, ki li pe fer la? E li fer enn kadans, li, mo dir, oh, ki li pe fer la? Mo dir, oh la, li asize. Li dir, moi, j'ai acheté ma maison. Mo ankor kapav aklam Die pou sa. Lerla mo al konpran cette joie qu'elle voulait partager avec moi. Sinon, mo ti pou arive fer alert. Non, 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 non. Elle était tellement contente. Elle me dit, je signe le papier le 28. Ce sera ma maison, elle me dit. E ankor, li dir mwa sa avek enn latitid, enn zoli latitid, hein. Ce sera ma maison. Il y avait rien de mauvais. Et je dis félicitations. Et je pense que notre attitude a beaucoup à faire avec nou lanvironnman o travay. Je peux avoir un petit sourire là, là. Hein. Vous savez à qui je parle là ? Je parle à tout le monde là. Hein, notre attitude. Et cela apporte. Et c'est quelque chose ki vinn kontazieuse. Ki dimoun toultan pe grognon, grognon, toultan, toultan, toultan. Pa'nn poz tas la bien, nanye pa bon, nanye pa bon, nanye pa bon. Me lorske zot get tou, sa enn kou la zot obzerv ou. Dans 10 minutes, je termine. Me sinpleman, me sinpleman, li montre nou de ce que nou latitid vinn kontazie. La, dimoun dir nou, be twa, to pa revandik to drwa. Ou konn sa dialog la, la? E zot tou anvi ou fer sa, epi zot swiv ou. Personn pa anvi fer li. Ou dir non. Ou pa mem dir li ki Bondie, ou dir li non. C'est plus moi. C'est tout. C'est plus moi. C'est plus moi. Parce que notre attitude a beaucoup à faire avec kot Die pe amenn nou. Kot Die pe amenn nou. E osi, de ce que, antan ke zanfan Bondie, nou pa enn perdan. We're a winner. Always a winner. Always. Et ça, personne, personne ne pourra changer. Je causais avec une personne samedi, non, pas samedi, vendredi. Il dit, moi, tu sais, j'ai eu une personne là qui veut acheter des trucs. Cette personne, je vais pas vous dire le mot qu'elle m'a dit, mais je vais vous dire, cette personne m'emmerde là, hein ? M'emmerde là. Mais à la fin, c'était le plus grand, kouma dir, dan seki inn arive depi, pli gran vant ki li'nn fer atraver enn sel personn. Me parfwa, lapasians, sa pey. Lapasians, sa pey, sa pey. Parce que, pourquoi je vous dis ça ? Parce que Dieu, ce qu'il a dit, il va le faire. Définitivement, il va le faire. On n'est pas ordinaire. Mais ça doit être, à un moment donné, li bizin vinn vizib qu'on n'est pas ordinaire. E bann la dir, bann pret, bann souvrin sakrifikater, bann la dir, renvoie-moi le, tu peux me, il y a d'autres versions, s'il y en a, hein, si tu peux voir ça. Mais simplement, il y a des choses qui prennent du temps. Ki ve dir, kan sa ariv, tu es ancré. Tu es ancré. En voyant la hardiesse de Pierre et de Jean, et s'étant aperçu qu'ils étaient des hommes Voilà le mot. Iletre. Iletre. Ça, j'aime. Iletre. Parce que c'est un peu mon histoire. Alors, je rentre carrément là. Iletre et du commun. Ordinaire. Commun. Du commun. Il s'en étonnait et il les reconnaissait pour avoir été avec. Non, non, avec. Et qu'est-ce qui change tout ? C'est Jésus. E sa mem dimoun la, sa mem dimoun la, lorske zot dir li, "To ti avek Zezi?" "Non, non, non, non." "To ti avek Zezi?" "Non, non, non." "To ti avek Zezi?" "Non, non, non." Epi kok sante. Zot fer listwar, mo panse sa kok inn sante, Pier finn et rant dan enn depresion. Ça, je plaisante, ça, c'est ma version. Parski ena de soz ki pou esey mark nou lavi. Les choristes et les musiciens. Il y a des choses, mais là, il était rempli. Ce qui est l'ordinaire a été revêtu par ce qui est surnaturel. Ce qui est surnaturel. Je veux dire, quelqu'un qui nous regarde, tu n'es pas ordinaire. Peut-être toute ta vie, on t'a dit que tu es ordinaire. Peut-être maintenant, tu es grand-mère, on te dit que tu es ordinaire. Mais la parole de Dieu déclare, tu n'es pas. Tu n'es plus et tu appartiens à Dieu, le Créateur de la terre et des cieux. Il y en a beaucoup dans cette salle. Je ne vais pas vous dire ce qui est arrivé hier soir. Ce sera dangereux. Mais ce que je peux vous dire, c'est pas ce que vous avez vécu hier qui est important, mais ce qu'il a écrit. Ce qu'il a écrit. Parce que ce qui est écrit, personne ne peut le changer. Même le diable ne peut pas changer ça. Même ceux qui t'a mis au monde ne peut pas changer ça. Ce qui est écrit. Ce qui est écrit. Ce qui est écrit est écrit, dit le roi concernant Jésus. J'ai écrit le roi des Juifs. Ce que j'ai écrit, j'ai écrit. Ça, c'est le roi. Le roi des rois a écrit. Tu appartiens à lui, aujourd'hui et à jamais. Et à jamais. Alors, c'est ça notre identité. Qui on est. Mais qui on est n'a jamais été confié à l'homme. Première chose que Dieu fait, li rekouver Adam. Ki li fer? Li rekouver Adam. Que Dieu vous bénisse, ceux qui nous regardent, et que sa grâce vous accompagne. Et passez un très bon dimanche.